ya le puedo, güey. Entonces, no, y es, güey. Encima no, ni primer pedas. Y es, güey. Al chile, pinche coba, güey. El chile tiene como 10, 20 en el culo, güey. ¿Tiene morado? Vamos allá adentro. Vamos, coba. ¿Qué pedo? Estoy pintado, güey. Foto. No, yo no voy a tener. Si no me salgo el con tampoco que no es una peda, güey. No, sí, sí. Dice ahí que. Sí, que tu mamá te ve. A todos, güey, les digo.